Aeth Mair at fedd Iesu, ond roedd yn wag. Rhedodd yn syth at Pedr ac Ioan, dau o ffrindiau gorau Iesu. Rhedodd y ddau at y bedd, oedd y dillad yno, ond oedd Iesu ddim yno. Roedd Mair yn crio wrth y bedd. Pam wyt ti'n crio? Fydda dau angel. Mae nhw wedi dwyn Iesu. Dwi'm yn gwybod ble mae o, atebodd Mair. Pam wyt ti'n crio? Fydda rhywun arall. Y garddwr yno? Meddyliodd Mair. Ble mae Iesu? Gofynnodd Mair. Mair, medda'r llais. Llais Iesu'n ei galw oedd o. Sychodd Mair i dagra ac edrych i fyny. Gwelodd bod Iesu'n fyw. Roedd Mair mor hapus. Roedd Iesu eto'n fyw. Dywediodd Iesu wrthi a mynd i ddweud y newyddion da wrth ei ffrindiau o. Rhedodd Mair nerth ei thraed a dweud wrth ffrindiau Iesu, dwi wedi gweld Iesu, mae o'n fyw. Yn ystod y Pasg, rydyn ni'n cofio bod Iesu yn fyw go iawn.